Awˬ ha, daꞈ jaˇ awˬ lawn. Shaˍ ca hkaˇ bon kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ. Program yehˇ maˇ g'a laˇ leh k'awꞈ reset leh k'awꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te pyaˇ leh g'a awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e te leh, ไลฟ์สด te a nyi chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh, g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'e k'ai le, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ le naˍ le, shaˍ ca hkaˇ bon ngaˬ hui maˇ yaꞈ nyi a. Nawˬ le taˍ nawˬ 47 bon chi pawehˇ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai chehˇ ve le chi teˇ hk'aˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ chehˇ ve naˉ, maˇ gaˬ la sheˍ le. A mvuhˇ k'awˇ naˍ liꞈ hpaˆ hk'e htaˇ k'o gaˬ e hehˉ tehꞈ dawˇ a ve yoˬ. Laiˉ suhˍ nyi a nyi chehˇ ve le. Hkui daꞈ maˇ daꞈ na maˇ suhˍ teˇ hkui a heh puiˉ hk'aw chehˇ a leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ program k'awꞈ gu g'a laˇ leh le, lawˇ a nyi ve naˉ, ทดลอง k'oˆ ve naˉ le, ทดลอง a mvuhˇ teˇ hkui nuˇ a, hui taˍ, hui taˍ nawˬ e le, taˍ nawˬ e, taˍ nawˬ e 47 bon chi pawehˇ gaˬ k'o laiˉ suhˍ te maˍ laˇ dawˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ 47 bon chi pawehˇ cawˬ ve law le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chi pawehˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o maˇ mvuh suhˍ cawˬ maˇ kuiˬ awˬ te la k'o maˇ mvuh suhˍ bon chi pawehˇ kaꞈ cawˬ cawˇ law le. Avocado te maˇ kuiˬ awˬ te la k'o kaꞈ le avocado bon chi pawehˇ kaꞈ cawˬ cawˇ law le. G'uiˬsha ve bon a chi mvuh ve naˉ le, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mui taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawꞈ la maˇ ve naˉ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la maˇ ve hk'e k'o, taˍ nawˬ e chi kaꞈ hiˆ tuˬ cawˬ ve le yawˇ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ chaw liˇ ci miˬ te ve htaꞈ pa taw le yawˇ hui 47 nawꞈ leh g'a shaˉ haw laˇ ve htaꞈ pa taw le 47 bon chi pawehˇ cawˬ ve naˉ le G'uiˬsha chiˇ mvuh ve le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve naˉ 47 yuˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ naw gaˬ k'o laiˉ suhˍ maˍ laˇ dawˇ leh naˉ chi teˇ hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ chaw คลื่น le, AIS ceh g'a ve leh le htu mvuhˇ k'o hk'a dehꞈ a g'a le naˉ, oˇ htu mvuhˇ kaꞈ g'a law. Hk'e k'o, chi teˇ hkui taˇ la chehˇ awˬ ve naˉ, taˇ la chehˇ awˬ ve mehˍ. Teˇ hkui shiˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh tcuhˉ k'ai haˍ law le. Hk'e k'o, laiˉ suhˍ te kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ kaꞈ kaˇ hk'awꞈ chehˇ a ve le chi teˇ hkui. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ nawˉ taˍ nawˬ e meuˇ faˉ awˬ hpawˇ le liˇ ci miˬ te maˇ ve nuˇ hpawˇ chi 47 kaꞈ uiˍ jaˇ law mehˍ. Le 47 caꞈ kaꞈ hpaˆ lonˉ awˬ suhˍ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ kaꞈ mehˍ jaˇ mehˍ. Le g'a caˇ nyi ve mehˍ chi g'a caˇ nyi leh mehˍ jaˇ k'oˆ laˇ g'a ve naˉ. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ saˍ lonˉ Peˍtruˆ fuiˍ caˍ laˇ ve le teˇ กล่อง lonˉ hk'e te leh g'a caˇ ve naˉ mehˍ jaˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ caꞈ hk'awꞈ paˇ awˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ k'awꞈ laꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ laˇ leh le, k'awꞈ kuˬ laˇ leh taˇ la chehˇ ve naˉ chi teˇ hkui. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ le naˉ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le hto laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui taˇ la chehˇ awˬ ve naˉ. Yaꞈ k'aw k'awꞈ leh le, yaꞈ k'aw k'awꞈ leh a ciˉ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai ve naˉ. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai ve. Saꞈ ca hkaˇ bon kaˇ g'aꞈ cheuˬ jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ kaꞈ aˉ k'aꞈ yehˬ ca vehˆ k'ai leh saꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma Kaˇ chi meh nawˬ tuˉ maˇ g'a te laˇ k'o nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh ngaˬ nyi ma suhˍ hk'aw teˇ peuˬ k'oˆ piˇ ve le, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve, nawˬ maˇ gaˬ hehˉ dawˇ ve le, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ k'oˆ leh nyi ma hk'aw shaˉ tiꞈ a leh le, Saˍtanˍ maˇ tiꞈ a leh nyi ma hk'aw shaˉ tiꞈ a leh G'uiˬsha geh lawˬ ve k'oˆ ma, shaˉ maˬ g'awˬ te k'ai hk'a dehꞈ na ve le, teꞈ maˇ teꞈ naˍ dawˇ ve Saˍtanˍ ve nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ te leh, a lo hk'e te leh G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ lawˬ le. Teˇ pawˆ hpehꞈ leh hpehꞈ leh teˇ heˍ leh k'awꞈ tiꞈ a laˇ lawˬ le, kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh dawˇ leh, k'awꞈ hpehꞈ laˇ heˍ leh G'uiˬsha bon yoˬ le, maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ, dawˇ haꞈ ve naˉ, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ mvuhˇ shu ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Dawˇ maˇ tawˆ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, k'awꞈ taˆ la gaˬ chehˇ-oˬ naˉ. Taˆ la chehˇ-oˬ ve mehˍ, taˆ la chehˇ-oˬ ve. K'awꞈ mawˬ daꞈ ve le nawˬ taˍ nawˬ e hk'aˇ-oˬ. Baˬ yaˇ kaꞈ kaꞈ caˇ maˍ laˇ oˇ paˆ awˬ kaꞈ. Hk'aˬ te tawˍ lehˇ law paˍ. Mvuhˇ faˉ maˇ gaˬ heꞈ ve le, mvuhˇ faˉ maˇ gaˬ heꞈ. ชัยปราการ maˇ gaˬ heꞈ ceˇ shaˍ ceˇ kaˇ peuˬ k'oˆ leh. Chaw ve oˇ baˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ shaˉ naꞈ chi kaˇ hk'aw meuˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ kaˇ paˆ gawˬ e te leh, suh cehˬ hawˆ cehˬ ba e te k'o, nyi ma sha jaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ faˉ hpawˇ taˆ la ve le taˍ nawˬ e awˬ k'ai chehˇ ve mehˍ. Aˉ poꞈ hui gaˇ, hpehˇ yawˇ hui gaˇ, yaꞈ nyi awˬ yuˬ la hpehꞈ ve suhˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ naˉ le yaꞈ nyi chi awˬ ti hk'a geh la ve chaw hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh le, nawˉ e le hk'aˬ hpawˇ nyi peuˬ nyi kaꞈ nyi ma sha jaˇ mehˆ suhˍ k'aˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ดีเจทั้งสอง ceˇ ขอบคุณค่ะ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ maˇ g'aw puiˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ maˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ. Taˆ laˇ lawˬ. Yaꞈ k'aw k'awꞈ leh naˉ le kaˇ daꞈ a laˇ-oˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve hk'a suhˍ awˬ hk'awꞈ la chehˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ได้ยินชัดเจนมากเลยค่ะ ceˇ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ka luˉ chi teˇ haꞈ tuˬ ve law mehˍ. Oˇ, nyi le ve yoˬ daꞈ jaˇ บรรยากาศ ve yoˬ บรรยากาศ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ nawˉ kaꞈ taˍ daꞈ law mehˍ. ได้ยินชัด ภาพชัดมากครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ Chaw taˍ nuꞈ daꞈ le taˍ nuꞈ daꞈ. Yaꞈ shawˉ chehˇ a ve law ma. Oˇ nyi oˇ chehˇ a law. Taˍ haˉ law, taˍ haˉ daꞈ law. Ngaˬ kaꞈ gaˬ yaˇ ceˇ. ไม่พาเด็กๆไปด้วยเหรอครับ ceˇ. Yaꞈ nyi yaˇ maˇ suhˍ k'ai ve yoˬ le, ngaˬ hui maˇ ceh k'ai ve. Yaˇ jeˬ piˇ yaˇ maˇ k'ai laˇ leh. Teˇ hkui awˬ ve awˬ nyi maˇ g'a heꞈ law. Ngaˬ huiˉ ma nyi a sheˍ le. Yaꞈ k'o aˉ poꞈ chi huiˉ gaˇ k'o le, a mvuhˇ naw yuˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi hpfuhˇ ve veuˬ ve shehˆ shiˍ cawˬ ve mehˍ, shehˆ shiˍ. Hpfuhˇ สีน้ำเงิน สีฟ้า le, shehˆ shiˍ cawˬ ve. Laˇ huˍ ve lai te a ve mehˍ le, Laˇ huˍ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ hk'awꞈ caˇ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ te tawˆ taˍ ve aˉ poꞈ. Naˍ pawˆ kaꞈ jaˇ, kaꞈ tuˇ ehˉ suhˉ ve ehˉ hpu taˇ laˇ chehˇ ve. View บรรยากาศ nyi tuˬ maˇ mawˬ kaˇ lo. 10 ล้อ g'uˇ suhˍ tawˍ laˇ leh, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve 10 ล้อ. Yaꞈ k'aw maˇ k'ai leh k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai leh แซง haꞈ jaˇ le, chi hk'e te laˇ k'o, shaˍ tuˬ hk'e bon mawˬ k'aw kaꞈ cawehˇ hpehꞈ lo. Ngaˬ mui, ngaˬ mui ceˇ, ngaˬ mui laˇ, a ma mui le. A ma mui le naˍ. Mawˬ gaˇ jaˇ laˇ awˬ e, a mui teˇ hkui 40 suhˍ bon chi pawehˇ htaˇ ไลฟ์สด te maˍ laˇ le. Oˬ, บรรยากาศ maˍ laˇ yoˬ chi a, Japan mvuhˇmiˬ yoˬ le. Japan mvuhˇmiˬ Hinoki laˇ. Hinoki Land le, Hinoki Land. Japan mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇ faˉ awˬ tsuhˇ tehꞈ a ve le. Chi le, chi teˇ hk'aˇ guˇ kuiˬ yoˬ mehˍ. Japan mvuhˇmiˬ awˬ ca poˬ tcuhˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ, chaw kaꞈ ceh ca nyi la kaꞈ hpehꞈ ve le. Chaw Japan ve viˇ tsuhˇ tehꞈ a ve te a ve le, chaw teˇ hk'aˇ le. Japan ve viˇ naˉ le, moˬ le, maˇ moˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le, 10 ล้อ a baˬ oˬ sheh g'a laˇ oˬ, 10 ล้อ a sheh maˇ g'a leh. Awˬ bon uiˍ jaˇ, เสียงดีมาก ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ hk'aw laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ kaꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ laˇ ve. Chaw hpawˇ chehˇ kuiˬ k'ai jaˇ heˆ law mehˍ, mvuhˇ faˉ cawˬ. Suhˉ ve kaꞈ daꞈ jaˇ, cawˇ nyi nyi. Suhˉ ve chaꞈ ma viˇ k'oˆ le cawˇ nyi, yaꞈ k'aw hk'oˆ viˇ k'oˆ ma daꞈ jaˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˇ kaꞈ. Chehˇ leh le, ชัยปราการ laˇ, saˍ ca kaˇ bwa. ชัยปราการ viˇ yoˬ le. ชัยปราการ hpawˇ ve le, chaw le ชัยปราการ. ชัยปราการ hpawˇ. Mehˆ g'uˇ nyi suhˉ ve nyi daꞈ jaˇ k'oˆ ve mehˍ. Cawˇ nyi daꞈ jaˇ, maˇ viˇ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ daꞈ jaˇ k'oˆ chi mehˍ. Nyi k'oˆ lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ cawˬ ve. Nyi mvuhˇ kaꞈ teˇ ceh, awˬ ceh awˬ ceh te leh daꞈ jaˇ k'oˆ nyi te leh, awˬ hpaꞈ maˇ nawˬ nawˬ te leh awˬ viˇ viˇ ve. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve mehˍ, saˍ ca kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma. A moˍ 40 suhˍ bon chi mvuhˇ pawehˇ maˍ laˇ le, ไลฟ์สด te maˍ laˇ. Yoˬ leh mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ, guˇ la gaˇ jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ, guˇ la mehˍ, guˇ la mehˍ. Chehˇ sha mehˍ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˇ kaꞈ. Chehˇ sha mehˍ, chi teˇ ceuˬ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ le. Mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ teˇ k'o a tcuhˉ haw puiˉ a law, hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ a tcuhˉ hkehˇ a mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ leh. 40 suhˍ ti maˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve le, taˍ lawˬ hpawˇ chi hk'e te leh yawˇ hui G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve naˉ le, teˇ hk'awꞈ ma muiˬ taˍ baˇ taˍ ve, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ G'uiˬsha hpanˍ leh nyi haꞈ shaˉ leh le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ nawꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ cawˬ ve yoˬ le, yaꞈ nyi. Nawˬ k'ai chehˇ ve le, k'ai tuˬ te chehˇ ve mehˆ, k'ai chehˇ ve mehˍ le. Taˍ nawˬ hpawˇ k'ai chehˇ ve, chi teˇ hkui ชัยปราการ hpawˇ chehˇ awˬ mehˍ le, mvuhˇ faˇ maˇ gaˬ heˆ. Saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ nyi iˉ shiˍ g'a caˇ ve yoˬ hehˉ awˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ hehˉ awˬ 40 suhˍ lehˬ g'a lehˬ ve yoˬ. 40 suhˍ awˬ ti cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai ve lehˬ g'a lehˬ tehꞈ yoˬ le. 40 suhˍ. Aˬ, บ้านเจียงจันทน์ hpawˇ chehˇ ve ceˇ le, mvuhˇ naꞈ hpawˇ. Mehˍ ciˉ hpawˇ le, mehˍ ciˉ laˇ, เจียงจันทน์ mehˍ ciˉ laˇ oˬ hkawˇ. Ngaˬ กาแฟ kaꞈ tcuhˉ dawˬ a nyi lawˇ hpaˍ ngaˬ k'aw taw laˇ lo. Ngaˬ k'aw taw laˇ ve law กาแฟ beuꞈ kaꞈ. K'ai chehˇ ve, k'ai chehˇ ve yaꞈ nyi. 40 suhˍ g'a lehˬ ve yoˬ naˉ yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ ve gu dawˬ le mvuhˇ shaˉ naˍ kaꞈ. A lo, battery kaˇ battery peu-eˬ ve law, hk'e te tuˬ. Gaꞈ k'awꞈ laˇ gaꞈ k'o yaꞈ piˇ heˆ. Sawˉ naꞈ k'o saˍ taˆ maˇ g'a la ve hkiˉ ve. A hk'awꞈ k'o a dawˇ haˍ. A dawˇ haˍ. Chi teˇ hkeh chi teˇ pa kaˇ gu e tiˉ hpehꞈ lo k'o e. Mehˆ g'uˇ kaꞈ fiˍ mawˬ suhˉ k'awꞈ keu g'a leh, daꞈ jaˇ le a lo. Yehˇ k'o g'a gu ve yoˬ maˇ kaꞈ. A lawꞈ mehˍ, a lawꞈ mehˍ k'ai mehˍ liˇ ceuˬ suhˍ leh kaˇ k'o a lawꞈ mehˍ. Saˍ ca kaˇ bon, liˇ ceuˬ suhˍ leh kaˇ k'o a lawꞈ mehˍ. Teˇ hkui laˬ maˇ jaˇ, shu lehˉ maˇ g'a k'o. Ngaˬ maˇ lehˬ oˇ teˇ yaꞈ, saˍ k'awꞈ lehˉ piˇ teˇ yaꞈ. Saˍ ca kaˇ bon k'o a muˍ Laˇ huˍ yaˇ laˬ maˇ jaˇ k'o shu liˇ ceuˬ suhˍ peuˬ e k'o hk'e te ceˇ. Cawˬ ve ceˇ lehˬ ve ceˇ yoˬ le. Teˇ suhˍ cawˬ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ le haꞈ daꞈ k'o. Shehˆ g'aˇ lehˬ kaꞈ g'a ve awˬ suhˍ uiˍ jaˇ liˇ ceuˬ suhˍ yoˬ ve ca kaˇ hpaˇ. Teˇ suhˍ ve awˬ hpu te leh teˇ g'aˇ ciˉ lehˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ chi nyi ma k'ehˬ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve k'o, nyi ma maˇ k'ehˬ k'o teˇ ceuˬ suhˍ chi maˇ cawˬ kaꞈ shu lehˬ maˇ g'a. Heh dawˬ maˇ g'a ve laˇ. Mawˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Shaw maˇ caˍ, shaw maˇ caˍ piˇ gaˇ k'o, nyi ma k'ehˬ k'o, liˇ ceuˬ suhˍ chi maˇ cawˬ kaꞈ chi ma ma kaꞈ lehˬ g'a ve teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ lehˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ naˉ, chi teˇ hkui ชัยปราการ gaˬ laˇ mehˍ, ชัยปราการ. ชัยปราการ gaˬ laˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. ชัยปราการ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ชัยปราการ hpawˇ chehˇ a ve laꞈ sheh chehˇ a nyi. Bon yaꞈ k'ai peuˬ le yaꞈ nyi. Co, mehˇ htaˇ lo hpawˇ chehˇ a ve, co hpawˇ chehˇ maˇ ve laiˉ hk'aˆ cawˬ ve co. Yoˬ, liˇ mvuhˇ miˬ tawˍ daꞈ jaˇ law ceˇ. ห้วยทราย หนองป่าไผ่ หนองไผ่ Nawˉ hpaiˍ, nawˉ hpaiˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Maˇ heˆ, paˍ naiˍ laˇ. Nawˉ hpaiˍ maˇ heˆ law le, nawˉ hpaiˍ mvuhˇ faˆ. Mehˍ a law le. ชัยปราการ viˇ ceˇ mehˍ, a hpeuˇ ชัยปราการ kaꞈ le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve teˇ a hpeuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. เชียงใหม่ chi k'ai jaˇ ve k'oˆ ma 25 a hpeuˇ cawˬ ve mehˍ, เชียงใหม่ chi. Le hk'e te leh 25 a hpeuˇ cawˬ leh a, k'ai jaˇ ve naˉ ชัยปราการ kaꞈ a hpeuˇ แม่อาย kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ เขต awˬ hk'aw chehˇ a ve le. แม่อาย chi awˬ tehˬ tehˬ k'o ceˇ hehˉ hpawˇ taˆ e k'o maˇ bvuhˇ ve le, ceˇ hehˉ hpawˇ law k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, a hpeuˇ แม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ g'a k'oˆ ve naˉ. เชียงใหม่ viˇ, จังหวัดเชียงใหม่ naˉ le, a hpeuˇ ชัยปราการ yoˬ chaw. Viˇ tawˍ daꞈ jaˇ le, ชัยปราการ kaꞈ chehˇ sha ngaw ngaw cawˬ law mehˍ, tawˍ e te leh. Chehˇ sha, chehˇ sha. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ชัยปราการ meh mvuhˇ faˆ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. ชัยปราการ mvuhˇ faˆ hpawˇ chehˇ a ve chaw yaꞈ nyi awˬ taˍ nawˬ e hpawˇ k'ai chehˇ ve le, taˍ nawˬ le, chi suhˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuˬ k'ai chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve ceˇ le, le chi suhˍ te taˍ ve G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ laˬ leh a, le chi suhˍ teˇ hpaˍ maˇ dawˬ hpfuhˇ heˆ ngaˬ dawˬ a haꞈ. Maˇ kaꞈ maˇ cawˬ law, yaˇ yehˉ ca k'oˆ ve, shu kaꞈ yaˇ yehˉ ca k'oˆ ve. Ngaˬ kaꞈ yaˇ yehˉ k'oˆ laˇ ve k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon. Maˇ cawˬ. Yaˇ yehˉ k'oˆ leh, kaꞈ teˇ hkehˇ te leh nyiˇ g'aˇ dawˬ ve le. Kaꞈ hpehꞈ kaꞈ teˇ hkehˇ te nyiˇ g'aˇ dawˬ ve. Dawˬ laˇ mehˍ laˇ yaˇ. Dawˬ laˇ mehˍ ceˇ. Hk'aˬ k'oˆ le naˍ, saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ leh neˬ chi teˇ g'aˇ yuˬ le le. Yawˇ gaˬ ve ceˇ yoˬ, yawˇ nawˬ k'ehˉ kuiˬ hpawˇ ve yoˬ chaw. Nawˬ k'ai aˉ kuiˬ hpawˇ yoˬ. Chaw, bon yehˬ laiˉ maˬ mehˍ teˇ hk'aˇ kaꞈ yoˬ yoˬ. Yawˇ k'ai aˉ ceˇ, taˍ nawˬ hpawˇ nyi paˍ caˬ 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 sehˉ k'oˆ leh, taˍ nawˬ hpawˇ teˇ pawˆ yawˇ bon maˍ la. Tawˍ e kuiˬ maˇ chehˇ gaˇ iˉ kaˆ htuꞈ laˇ oˬ. Geh taˇ geh yaꞈ naˉ k'o hkui tcuhˉ k'o k'awꞈ naˍ ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ yoˬ. Le yaꞈ nyi taˍ nawˬ hpawˇ k'ai chehˇ ve, yaꞈ nyi tawˇ k'o lehˬ, saˍ caˬ hkaˇ pa liˇ chi suhˍ hk'a peu-eˬ g'a leh yoˬ le. A lehˬ gaˇ ceh tiˉ yoˬ. A lehˬ gaˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Leuˆ vaˇ ceh tiˉ yoˬ. Taˇ vaˇ ni lehˬ, leuˆ lehˬ tiˉ yoˬ. แม่ข่า gaˬ la mehˍ le. โรงเรียนบ้านแม่ข่า gaˬ la mehˍ. แม่ข่า ceˇ. Haꞈ piˇ, haꞈ piˇ jaˇ neˬ ceˇ oˬ. Cuˇ nyi haꞈ piˇ jaˇ neˬ, haꞈ puiˉ jaˇ neˬ k'oˆ gaˇ ve, haꞈ piˇ jaˇ neˬ ceˇ. Hk'aˬ ma e piˇ laˇ ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Haꞈ ve hk'aˬ ma e piˇ laˇ ve le. Ngaˇ baꞈ faiˇ. Ngaˇ baꞈ faiˇ. Ngaˇ baꞈ faiˇ ceˇ, ngaˇ baꞈ faiˇ. Cuˇ bon ngaˇ baꞈ yaˇ ehˉ maˇ ha lehˬ, awˬ hpu ngaˇ baꞈ piˇ kaꞈ yaˇ ehˉ vuiˬ caˇ maˇ g'a ve. Iˉ suhˍ teˇ hkehˇ kaꞈ 20 baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ la yoˬ k'oˆ ma. กาแฟ teˇ hkehˇ oˇ 50 60 gaˬ ve mehˍ. 50 baꞈ, 50 baꞈ gaˬ ve. 50 baꞈ peuˬ a yaꞈ shawˆ. Naˍ ma kaꞈ teˇ htaˇ kuiˬ a ve law. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ ka le ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaꞈ k'ai caˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ suhˍ tawˇ k'o hpu peuˬ jaˇ leh maˇ laˬ, maˇ laˬ tcuh ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ k'o, hpu teˇ nyiˇ hpaˇ maˇ cawˬ maˇ k'ai gaˬ k'o teˇ hk'aˇ kaꞈ. Iˉ kaˆ teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ dawˬ, hkaoˍ monˇ teˇ g'aˇ teˇ peˆ caˇ laˇ k'o, maˇ heˆ, เซเว่น teˇ pawˆ loˍ a laˇ k'o, hk'e kaꞈ chi ma maˇ yuˬ caˇ yoˬ k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ yuˬ a k'o yaˇ laiˉ g'aˇ gaˬ leh hk'e k'ai ve. กาแฟ dawˬ yawˇ kaꞈ cha yehˬ dawˬ k'oˆ ve. A maˇ kuiˬ a te k'o teˇ nyi hiˉ, teˇ nyi hiˉ kaꞈ ve kaꞈ mehˇ ve k'o, aˉ k'o law mehˍ. Awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ caˬ tcuh sehˉ oˬ. Taˍ nawˬ e hpawˇ, yaꞈ nyi liˇ ci suhˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve ceˇ. Liˇ ci suhˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ. Liˇ ci suhˍ g'a leh yaꞈ nyi tawˇ k'o lehˬ, nuˇ hpawˇ ve liˇ ci suhˍ uiˍ jaˇ mehˍ, cho cho k'ai ve mehˍ. Cho cho g'a uiˍ hk'e le. Hk'aˬ hui le saˍ caˬ hkaˇ bon a? Hk'aˬ hui le. Uˉ uiˍ tehˇ hui, uˉ uiˍ tehˇ hui ceˇ. Awˬ kaꞈ maˇ caˉ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'awꞈ yaꞈ shawˉ 6 naˍ riˍ a ciˉ hpaˍ heˆ le tawˆ la ve, awˬ tehˬ tehˬ 5 naˍ riˍ tuˬ a ve te ve hk'e kaꞈ mawˇ cawˬ doˆ leh, mawˇ doˆ, mawˇ doˆ ve le. Laiˉ yaꞈ g'awˇ doˆ chehˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ shaˍ laˇ leh, a ciˉ mehˍ awˬ te leh taˍ nawˬ k'ai ve hk'aˬ 2 naˍ riˍ g'a g'aꞈ ve le saˍ laꞈ awˬ ceˇ. Shaˉ 6 naˍ riˍ hkawehˇ taˆ la ve mehˍ, maˇ gaˬ sheˍ. Gaˬ ceˇ. Teˇ hkeh k'o gaˬ ve, maˇ mvuhˇ jaˇ. Teˇ nyi naˍ riˍ leh g'a g'aꞈ ve le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aw kaꞈ, hk'aw kaꞈ teˇ, a laˬ hk'e shehˆ ชั่วโมง hk'e g'a g'aꞈ laˇ saˍ ceˇ hk'a ba. Naˍ riˍ hpaˇ, ceˇ maˬ leh meuˇ faˉ chi awˬ 2 naˍ riˍ g'a g'aꞈ ma. Naˍ riˍ g'a g'aꞈ ve ceˇ. Hk'a, a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'o 2 naˍ riˍ kaꞈ maˇ gaˬ mehˍ le. A yehˇ yehˇ g'aꞈ k'o, g'aꞈ gehˬ maˇ g'aꞈ gehˬ ve a k'awꞈ cawˬ. G'uiˇ a leh yaꞈ k'aw oˇ jaˇ awˬ lo, maˇ gaˬ jaw heˆ mehˍ taˍ nawˬ e hpawˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawˉ pui teˇ pawˆ mehˍ le taˍ nawˬ e hpawˇ laˬ ve le, huiˍ taˍ hpawˇ teˇ k'ai jaw ve taˍ nawˬ e hpawˇ maˇ gaˬ la jaw heˆ. Saˍ caˬ hk'a bon toˉ k'o laiˉ pawˆ gaˬ jaw ceˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi oˇ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Taˍ nawˬ e, taˍ nawˬ e. Teˇ saˍ g'uˇ awˬ caˉ leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ le, liˇ ci suhˍ leh leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ naˉ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ maˇ heˆ leh liˇ ci suhˍ ceh g'a leh naˍ le. G'uiˬsha bon pa taw, caˬ hk'a maˇ vuiˬ caˇ sheˍ k'oˆ yaꞈ ha lehˬ jaˇ. A nyi hk'aw, a suh htaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ a ve, teˇ hkui gaˬ le. เครือข่ายไม่เสถียร ต่อการเชื่อมต่อ เสถียร k'o, chi pa taw mvuhˇ hk'aw, mvuhˇ hk'aw kaꞈ le. Chi pa kaꞈ teˇ tawˍ tiˉ chehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa kaꞈ ceh, yoˬ, chi pa kaꞈ teˇ tawˍ ceh tiˉ chehˇ heˍ. A lo, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh mehˆ suhˍ k'aˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ hpawˇ nyi pa kaꞈ nawˉ te leh le. Teˇ pawˆ moˍ k'awꞈ maˍ laˇ le, le. Chi pa kaꞈ viˇ mvuhˇ faˉ hpawˇ maˇ loꞈ e sheˍ le, mvuhˇ faˉ maˇ g'a loꞈ e sheˍ le. Co paˇ moˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ tawˍ ve k'o, co paˇ nyi hk'aw moˍ, mvuhˇ shawˉ naꞈ leh moˍ tsuhˇ taˆ chehˇ ve neˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ leh, yaꞈ nyi mvuhˇ cha hk'a dehꞈ maˇ lehˬ daꞈ law daꞈ le, mvuhˇ cha maˇ lehˬ daꞈ. Co nyi le hk'aw daꞈ jaˇ, hk'a dehꞈ maˇ mvuh. Caꞈ poˍ ciˇ a leh g'a htawꞈ maˍ laˇ taˇ nyi sha jaˇ. Chi pa kaꞈ viˇ awˬ suhˍ guiˇ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui chi pa kaꞈ viˇ awˬ teˇ hkui k'o mvuhˇ faˉ awˬ Mawꞈ hk'aw maˇ cawˬ laˇ k'o daꞈ ve le, mawꞈ hk'aw maˇ cawˬ, mvuhˇ hk'aw maˇ cawˬ k'o naˉ, cawˇ ve moˍ tsuhˇ taˆ chehˇ ve. Yaꞈ shawˉ moˍ ce daˇ teˇ taw hpawˇ k'o moˍ fiˆ jaˇ law. Hk'e ceh laiˉ maˍ laˇ shaˍ le, saˍ laꞈ beˬ yaꞈ mehꞈ tcuhˉ caˉ daꞈ k'oꞈ e shaˍ. A meh aˉ kaꞈ oˇ ve awˬ ha htawꞈ tuˬ ve teˇ maˬ maˇ daꞈ laˇ leh le, nawˬ hui a kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ ve mehˍ. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ k'oꞈ e awˬ lawn mehˍ, k'oꞈ e awˬ lawn mehˍ. Chaw teˇ k'oꞈ e maˇ heˆ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ k'oꞈ e ve lawn mehˍ. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a oˇ htaˇ, a viˉ paˍ lonˉ vuiˬ aˉ laˇ ve le k'oꞈ e awˬ lawn. Hk'e ceh heꞈ mehˍ le, hk'e ceh laiˉ maˍ laˇ shaˍ. A mvuhˇ nuˇ awˬ le, bon lawˬ kuiˬ taˍ nawˬ awˬ laiˉ suhˍ maˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le uˉ nawˬ ไฟแดง shaˍ ca hkaˇ bon chi ไฟแดง kaꞈ k'ai te la hehꞈ, teˇ peuˬ htaˇ htaˇ ve hoˆ a yoˬ. Bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le oˇ gaˬ k'o a mvuhˇ teˇ hkui awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ le. Laiˉ suhˍ maˍ laˇ le. Internet daꞈ law k'o hk'e laiˉ suhˍ te maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ law k'o video g'a nyi teˇ yoˬ le. Awˬ guˇ hkehˆ g'a nyi teˇ yoˬ. Awˬ tcuhˇ tcuhˇ maˇ g'a nyi kaꞈ awˬ guˇ hkehˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Laˇ awˬ yaˇ, bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ cawˬ leh hk'e k'o chi teˇ pawˆ liˇ ci suhˍ caˉ daꞈ ve ce mehˍ shaˍ lonˉ peˍ teˇ lonˉ k'oꞈ laˇ paˇ laˇ leh yawˇ hui ceuˇ caˬ yaˇ le k'oꞈ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ leh hk'e k'o a mvuhˇ teˇ hkui mawˬ daꞈ mehˍ le teˇ hkui k'o. Awˬ paˇ hkui chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca guiˇ la mehˍ le. K'ai shaˍ mehˍ le. Yaꞈ k'aw ceh gaˬ la ve, yaꞈ k'aw ceh gaˬ ve teˇ pawˆ nuˇ hk'aw hk'oˆ g'a taˆ e ve yoˬ. Bye bye mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo.